talaga namang mapapauli ka pag nadangog mo ang kansyon na Mauli. Isinurat ini kan Bicolano artist na si Fred Engay, na tubong Sorsogon, alagad nakabase ng ngunyan sa Manila bilang sarong sales engineer. Istorya ni Fred, aki palang daa kan magpuon siya na magsurat nin mga kansyon. Alagad kan magkolehiyo na, nalingawan niya an sa iyang hilig, darakan kadipisilan kan sa iyang kurso. Bata pa lang gumagawa na ako ng songs, tapos so normal lang siya na ginagawa ko. Then nung nag-aral na ako in college, medyo nalimutan ko siya. So nag-engineering ako sa Bicol University. Tapos since medyo mahirap yung course ko before, so nalimutan ko yung music. Kung ano man aninihin mo ko niya. Pero ika nga, basta padaba mo, babalikan mo. Kaya kan magkaigwanin songwriting contest sa ASOP o an A Song of Praise sa Sarong Music Festival, naisipan niya na maging tradigdi hasta saro siya sa mga weekly finalist. Makalihis ka ini, sunod-sunod man ang naging racket niya sa pagkanta sa coffee shop sa Manila antes ang pandemya, kung saan puro mga Bicolano songs na isinurat niya ang sa iyang pigpe-perform. Hasta mai-release na niya ang mga kanta sa Spotify bilang sarong indie artist. Saro na nga ni digdi ang kansyon na Mauli, kung saan sinurat daan niya inimantang pigpapakaturog ang sa iyang aki. Ikaw sa ako lang. Then nung nag-work na ako, one time, nanood ako ng contest, yung ASOP songwriting contest. So sabi ko, tapos mayroon dong isang song na sobrang nagustuhan ko. Tapos sabi ko, I wish I wrote the song. Tapos yun, naalala ko na mayroon nagsusulat pala ako ng kanta. So why try na sumali? So sumali ako, tapos naging weekly finalist naman ako. So nung gumawa ako ng song, nagpasa ako ng several songs. Tapos one of my songs na nakapasok siya sa contest. Okay. Then after that, doon na bumalik yung enthusiasm ko. Sabi ko, pwede pala, may maka-appreciate pala ng music ko, yung songs na ginagawa ko. What if, iparinig ko sa mas maraming tao. Like, nag-start na ako sa mga coffee shops, mag-perform dito sa Manila before pandemic. Sa trayumfong ini, maabuti paabot ni Fred ang sa iyang mensahe sa mga siring niyang padabaan musika, na dain ang gadi abandonar ang sa indang hilig maski pa ibang propesyon ang pigkoa. Kapag gusto mo talaga ang songwriting music, it will come to you. Kahit nag-work ka na, kahit busy ka na, nandyan lang talaga siya. And I hope wag nila parang iwanan. Kasi may mga tao na matatouch yung music mo kahit hindi ka ganun, for example, hindi ka naman ganun kasikat. Pero as an artist, may mga tao na minsan kasi may mga tao na magsisend sa'yo ng message, hindi mo sila kilala pero naabot sila ng music mo in a way. Tapos nakakatulong pala yung music mo, yung passion mo pala sa music. Nakakatulong pala yun sa iba in a way. Sa presente, nasa 50 kansyonaan sa iyang nasurat, asin sa bilang na ini, 18 ka ini ang na-release na siring kan Mauli, Padaba, Gabi, Buntala, Sunrise, Landian, asin dakol pa ang iba. Target niya mandaan na makakompose pa nin sang gatos ng mga kansyon. Kaya sa mga gustong mamatian pagpadaba kan pamilya o kan sa imong partner, pwedeng madangogan mga kansyon ni Fred sa iyang mga social media accounts. Para sa mga istoryang Tatak Bicol, Lane Maniago, Bicol University Intern. Nagpupuso ko